Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali nglintangin Badan Pendapatan Daerah Bapenda mawali medalang kebijakan relaksasi pajak utawi pemutihan. Kebijakan relaksasi pajak daerah warsane mangkin kaunggahang ring Peraturan Gubernur Bali Nomor 14 Tahun 2024 majeng wajib pajak kendaraan bermotor. Kepala Bapenda Bali Made Santa ngwedarang relaksasi puniki dahat kaaptiang olih krama, mawinan ring warsa 2025 nenten wenten malih relaksasi pajak anutin Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang hubungan keuangan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah. Kebijakan inucap mamargi ngawit tanggal 4 Agustus kantos 30 September warsa 2024. Saya memberikan informasi ya, kami memberikan informasi kepada teman-teman kita, para wajib pajak kendaraan bermotor, bahwa Undang-Undang 1, Undang-Undang Hubungan Keuangan Pusat Daerah, Pemerintah Pusat dan Daerah, Undang-Undang HKPD, yang akan kita berlakukan penuh di tahun 2025, tepatnya 5 Januari 2025, bahwasanya nanti pajak kendaraan bermotor maupun biaya balik nama kendaraan bermotor tidak diatur lagi mengenai pembebasan denda, bunga, maupun relaksasi pajaknya. Oleh karena itu, kami sangat berharap kepada masyarakat wajib pajak yang masih menunggak urusan perpajakannya di tahun 2024, 2023, dan tahun sebelumnya, mohon kebijakan relaksasi ini yang telah ditandatangani oleh Bapak Gubernur Bali, Bapak PJ Gub ya, tertanggal, saya ulangi, akan diberlakukan 14 Agustus sampai dengan 30 Agustus. Saya ulangi, September. Jadi saya ulangi sekali lagi, pemberlakuan relaksasi pajak kendaraan bermotor ini diberlakukan mulai 14 Agustus sampai dengan 30 September sesuai dengan Pergub 14 2024, mohon kiranya dapat dimanfaatkan. Manut dane, data ring limang warsa ungkuran, kawentenan palinggihan ring Bali kantos langkungan 3,2 yuta kendaraan bermotor. Santa ngwewehin, kendaraan bermotor sane durung nglaksanayang kewajiban naur pajak kantos 30% saking wilangan kendaraan sane wenten ring Bali. Santa taler maosang indik anceng APBD induk langkungan 4 triliun rupiah, raris ring perubahan nampekin 4,6 triliun rupiah. Agus Sudiatmika, Bali TV.